はい。ということで、続きましてのゲームですね。これなんだ ?Five Nights at Freddy's Security Breach。これは何のゲームかわかりません。でもなんか、ボーナスで言語の方だと書いてあるのかな。ちなみにすいません。司会進行ね、交代しておりまして、大場さんの方から私、アジェンが担当いたしております。よろしくお願いします。FNAF、その頭文字取ってですか？なるほど。これの1作目、ピザ屋。アトラクション施設で鬼ごっことか。なんでしょうね。なんかいろいろ情報が錯綜していて、一体何なのかは。その辺は見てみて。ちなみに別に、お分かりの方ですね。そのまま割と飛び入り的に解説に入っていただくこともできますので、その際は、ジャパニーズリストリームのディスコードの方からお知らせいただければと思います。ありますね。寄付のところにボーナスゲーム2っていう形であるんですね。そして今回ファンゲーマーで売ってる商品、T シャツとピンバッジかな、真ん中のやつ。あと右のやつはネスカセット。これは実際のゲームではなくて、いわゆるそのものがそれだけで、中身空のやつだと思いますけど、あと下は名札ですかね。右下のやつなんでしょうね。透明な、なんつうかな、プラスチックのやつでスタンド付きのものとかたまに売ってますけどね。アクリルスタンドか。アクスタ。すいません。ちょっと言葉が出てこない。And just off the tail end of that last run, we have one more donation here regarding Silent Hill 4, who says, from La Cupo for $10, who says there was a hole here. すごいですね。これなんか9万ドルの Good luck to all of the runners. Thank you, La Cupo. 9万ドル集まったらボーナスやるっていうことなんだと思うんですけど、に対して9万290って書いてあるから、それで達成したってことですよね、これね。リットのページ見てますけど、1ページにこれ何人ぐらいだ ?50 件ぐらい、一人一人応募してきましたよっていうリストがあって、それがもう48ページございますね。From our friends over at Geekish Gifts, we have a pair of lovely ボーナス今回8までありますか？ちょっとまだというかスケジュールでそこのボーナスどんだけあるか見てなかったですけど、確かにそうですね。ボーナスゲーム9までありますね。一番最後のエルデンリングが
definitely something really オールリメンブランスイズっていうのが多分普通にあるやつで、もう一個 any% が really cool design. It's got the continue, yes, no. I really ス like ケジュール that. 上ありますね。 Make sure to get your donations in between now and the end of Omori if you haven't already. From our friends over at Fangamer and Konami, we have these lovely Silent Hill 4 pins. These are absolutely great. We've got one of Robbie the Rabbit here. We've got one of the door from ぬいぐるみいいですね。 This is, of course, as we have learned, the room. I really love, just watching Enigma's stream in general. It's super fun. Again, you wouldn't think that horror games could be like the chillest, most fun experience, but it is. It's not scary at all. It's just really そうピン enjoyable, ズとか really relaxed, really great to just, groove and enjoy, vibing a little bit. Vibing like this lovely Napster block vibing cross stitch we have from our friend Paper Meals. $10 minimum donation. Look at this. This is thousands なかなかここに出てるようなね、プライズとかについては、 Only a $10 minimum donation. Get your donations in 日本 before Omori. 側で入手するのは難しそうですけど、まあまあ、イエティとかね、ファンゲーマーにあるようなグッズとかはね、 Twin victim Perler. We saw the twin victims in that last run there of Silent Hill 4. 日本からも買えますので、私も何回かというか、基本的に毎回買ってますかね。ただ届くのは結構遅いので、だいたい体感2、3ヶ月ぐらい And again, every horror game で needs スタート $20 minimum donation. Thank you so much to Flecktide Designs for sending it out to us. And I love the base too. It's covered in stars. It's designed like a cloud. It just holds the rod by itself. Absolutely fantastic. すごいちゃんとSpeaking of Robbie the Rabbit from a little bit earlier, 箸置きみたいな感じで Konami, we have スターの部分も手に持つ部分も台が red and ちゃんと orange あり markers ます that ね。 you can use to draw on it, do whatever you'd like and then just wash it off and do it again. Super cool. It's a super fun take on like that washable plushie, idea. But for a horror game, I really love that. It's super creative. It's only a $10 minimum donation. It's absolutely excellent. You gotta get your あ donations れですかね、in. ジャパニーズリストリームの Now remember, ツイッチのチャンネルの下の方にね、そうそう、イエティの T シャツの買い方みたいなね、記事、RTA プレイの記事がありますね。まあ、いわゆる海外通販の時に、じゃあ住所をどうやって入力するんだっけとかね、まあ、英語で書かないといけませんから、このあたりは解説してくれてる記事ありますんでね。You know what I like? I like great speedruns. Speedruns like 今ちらっとイエティのサイト見るとカップヘッドの人形とかあとホローナイトの T シャツとか Shout's always taken my plushies. これはトップページに載ってるやつであとなんだろうラインナップ的なやつはおおびっくりした。Welcome back, everyone. I am back. Hello, I am Nicole Goodnight. I didn't sign off before because, well, I just knew we were going to meet that incentive. Thank you so much. 私は毎回大体そうそう、今左に出てるSGDQ ロゴの T シャツ。これまあ大体毎回出てますよね。あとはやるゲームに応じていろんなやつ出てますよね。割と有名ゲーム。$500. FNAF security breach. Let's go. 今回だと何でしょうね。ちょっと Thank you so much for your donation. Again, thank you all so much for getting that. ゲームの元ネタがあんまりわからなかったりしますけど。Thank you. I'm so excited for more. I mean, this is only day 2. This is going to be amazing. You all, we're almost at $300,000. Chat. なんかスーパーメトロイドっぽいのはありますね。コントローラー持ってるやつ。だからコントローラー持ってんのがサムスじゃねえかこれ。オモリの T シャツもありますか？
会場どうなん？いや、会場ホテルなんでね、そんな狭いってことはないと思いますよ。まあ今ご覧の通りね、コロナ関係とかでこう席離してたりはするでしょうけど。そう、ヒルトン。ヒルトンって EX も福岡のヒルトンじゃないですっけ？ちょっとヒルトンってそういうあれですかね、割と国際的というか、そうそう、どっち側の企業なのか私知らないですけど。I have a $50 donation from Kai that says thank you to MSF for all the amazing work you do. Thank you so much for your donation. Again, it is because of you donating. 結構全世界にあるんですかね、ヒルトンは。Thank you. I have a $250 donation from JT Music that says, let's go. Come on, Chad. I know you can. Come on, let's go. Thank you. ヒルトンホテルズ&リゾーツだから、設立が今ウィキペディアにあるけど、アメリカ合衆国テキサス州書いてますね。まあそこ発で全国に、いや全国じゃねえや、まあ、全国そうだけど、まあ、全国各アメリカあるし、日本にも使う。あ、コンラッドってやつ、あれなんだ。コンラッドってやつもヒルトン系なんですね。コンラッドなんちゃらとかってあるよね。あとそう、ヒルトン福岡シーホークはRTジャパン EX 行われてる。Close to 300,000. I think we can do it. I have $15 from Dragon Jinx. なるほど。高級系ブランドでそういうコンラッドっていうのを作ったりとか。コンラッドって言ったら私はちょっとベルセルクしか出てこないですけどね。あ、ベルセルクあれですよ。森進二先生監修により連載再開しましたよ。ちょっと話題外れちゃうんでちょっとここまでにしておきますけど。I have another donation referencing, of course, the amazing run we just watched. $25 from Hana Bunny. I love this run and this couch. The Crypt crew makes horror speedruns entertaining to watch. クルトンはそうですね。コーンスープのやつですね。Kudos to Enigma for nailing the pizza slice and the one truth. Absolutely amazing. Thank you so much. FNAF のゲーム、あ、なるほど。なんかこういう怖いホラー人形みたいなやつがそれのゲーム。まあでもなんかホラーじゃないみたいな、ホラーだけどホラーじゃないみたいなコメントがありましたので。Doctors Without Borders, or MSF, is an international medical humanitarian aid organization that works in over 70 countries around the world, providing life-saving medical humanitarian care and speaking out about what they see in those areas. Their work aids people based solely on need, irrespective of race, religion, gender, or political affiliation. がっつりホラー。どっちなんだろう。人の解釈によるのかな。Of MSF income comes from private donors giving small amounts. So again, GDQ, this is people like you. It's because of you that they can do this amazing work. Thank you so much. Also, we are at now $298,250. We are absolutely going to hit that 300,000 mark very soon. So thank you for that. 諸説ありますね。なんて言うんでしょうね。ホラーというか、まあそういう驚かせてくるゲームにも多分いろんな種類はあって、私が割と苦手なのは単純なでかい音とかいきなり出てくるみたいなんでびっくりさせてくる系ですかね。ちょっとその辺はリアクションがでかくなると思いますが、その他ね、多少グロ系みたいなね、なんかゾンビでこう体が崩れ落ちてるみたいなやつとかね、いろいろありますよね。
$500. そうなんだ。それ系ですか。 Let's get that FNAF game. Well, guess what irony overload we've そうか。 It is because of you. Thank you so much. そうそう、静かにしててからバーンと出てくるやつは。$250 donation from B Coast that says, "Consider me spooked." I will consider you spooked. Just Jen donates $20. I don't know much about 体ビクッとなっちゃいますよね。 but well, I know I must see it. I agree. まあでもそこ RTA ですから、ちょっとどういう風な見え方になってくるかっていうところですね。I have $5 from Hugh Edits, $5 train from FNAF. Come on, everyone, $1 per night only. That's a great deal, and you know it. Whereas we did already hit that incentive, we can still get a $5 train for FNAF going, just to get us closer to that 300,000 mark. あ、でもシリーズ結構出てるんですね。Five Nights at Freddy があって、2、3、4、シスターロケーション、ピザリアシミュレーター。これさっき言ってた、誰が言ってたピザ屋とかってやつかな。ヘルプ・ウォンテッド、カース・オブ・デッド・ベア、AR、スマホアプリ。いろいろ。で、これがセキュリティビーチ。これがなんか最新作なのかな。今私見てるニコニコ大百科の方には書いてないけど。This is a good reminder, even though we've already met this incentive, there are plenty more to come. I have $25 from MN Golden Eagle. Don't forget, chat, you have to add the incentive when you donate or it won't count. So anytime you donate, if you want to put it to an incentive, go ahead and make sure you've got that selected so that it is counted towards it. 最新作にして Avis 最後。 donates $20. Hey, are we doing donation? そうなんですか？ They're pretty neat. We are. Thank you so much. FNAF。FNAF っていうまあ略称なので、FNAF。All right, everyone. I've got ウィキペディアにはあったな。非公式で FNAF9。9作目ってことですかね。お。はい、画面が切り替わりました。I'm Ace Delusional. I'll be running all endings inbounds today for you all. I'm so excited to be here. I want to introduce you. I'm Alexo High, or you can just call me Alex. I'm the sole commentator for this run. I will be your awesome commentator, your awesome single commentator. We only need one. It's fine. Yeah. So we'll get started. We'll explain more about the run. We have a little bit of an intro sequence that doesn't have too much going on, so we'll explain more of the run when we get inside of it. And oh boy, do we have stuff to explain. And timing will start in a little bit. We just have to skip the intro cutscene real quick. Ace Delusional さん。 This game has just such short っていうのが loading 奏者の screens. 方ですね。 Lovely optimization. なんかこれセーフモード。 So how's the weather? Timing will begin in 3, 2, 1, go. はい、グッドラック。いきなり光ってびっくりするんだけどね。一瞬最初出てたのに、線切ってもう一回出てる。これはゲームの趣旨としてはどうなんですよね。探索。いろいろ探索してる感じかな。なんか腹が開いて何かをもらいました。And the obligatory event scene. なんかやけに明るいですね。There are 6 endings. なんか通気ダクトみたいなところを通ってます。
あ、ピザ屋に閉じ込められたので脱出するゲーム。ピザ屋そんなでかいですか？ which all require us to trigger the 550 sequence, which is Roxy I upgrade. ちょっと今、なんでしょうね、ダメージみたいのがあるのか、慎重に動きましたね。少しなんかバチバチしてるところは慎重にいってました。これは何でしょうか、ジャンプしてますか？ FPS なんでね、ちょっと自キャラがどんな感じかが分かりませんが、下のゲージなんかそうですね、スタミナ臭いですね。これ今ゼロになりましたよ。あ、そうするとちょっとこうメッセージ長オトパスっていうなんかミッションがアップデートだったので、また何かミッションをしてますね。お、これ何パサが登場するのこれ乗っかった五右衛門インパクトかな。このなんかやけに明るいのはこれ何なんでしょうね。そういうふうに調整、もう画面見やすいように調整しちゃってるのかもしれないです。暗視メガネみたいな。あ、でもここは暗いな。あれ？あ、隠れてる。バネッサ。Awesome, thank you so much. I have a $15 donation from Tact FNC, known Ace Delusional for a while. 話しかけられてますね。これ主人公はどうしたんでしょうね。今なんか脱出して今ここ隠れたんでしょうかね。Thank you so much for your donation. I have $50 from Scruffy Seraph. So excited for the horror block. Good luck on the FNAF run, Superstar. 何か会話しておりますが、一体どうなってしまうのか。And a $10 donation from Heedless Moss. Loved the Silent Hill 4 run. Let's go FNAF. Thank you so much for your donation. バイバイ。なんかまあとりあえず切り抜けたようですね。この主人公が何者なんでしょうね。中身。Awesome. I have $50 from Breezy. Hey, little guy, super proud of you for running at GDQ Ace. Avoid this. フレディは別にいいみたいですけど、中身はなんかあれですかね、見つかったらまずいんですかね。Your friend Breezy. Thank you so much for your donation. And $5 from Anonymous. There is no comment, but thank you. ローパワーになってますけど大丈夫ですか？ Also a $500. バッテリーなくなりそうですよ。No comment, but thank you. これに乗り込めるサイズっていうのがよくわかんないですよね。そんなに大きくない。赤ちゃんぐらいのサイズでなんかようやく乗り込めるんじゃないかっていう。子供ですか主人公。ああ、なるほど。お、なんかいますよ。いや、無視したけど。さあ、ちょっとバックヤード的な、小汚い、なんかいろいろ雑多としてますね。整理、お、すごい。狭いとこすり抜けてきますね。さあ、なんか、おお。ちょっと機械設備室みたいなところ。ロビー、右ロビーってなってますね。チェイスが始まる。おお、来てる来てる。そこは逃げないと。だいぶ階段上がりましたけど、あんまり。お、ミッション、なんかカメラを。これでどうする？まあ今ちょっとなんか待ちましたね。と落ちてる、このなんかオルゴール。なんだこれ？人形？と、ここ予約なんでしょうかね。なんか普通の人が往来するようなエリア。このなんか、そこからなんかカウンターからまた裏方に乗り込んで、なんだ飲み物？だからこのタイプのやつを集めてますね。エントリーパス。
ステルス。多少なんか無理やりやってる感はありますね。今地面のピカピカがすごかったけど、たまにありますよね、ああいうなんか角度によってテクスチャがこうピカピカしちゃうの。So this is the part where Chica is very unpredictable. I have no idea where she is. そうね、やっぱゲーム本編が多分かなり暗いんでしょうけど、And she's right there. これやっぱなんか設定で無理やりそうしてるのか。Amazing AI, really, truly. なんかこのプレゼントボックス型のオルゴールをいろいろ集めてますね。これがなんか必要なんですかね。That is out of bounds, and that is not allowed in this category. お、パスワード、ミッションアップデート。デイケアパス。なんか新しいパスを手に入れたようです。ちょっと地面がこうなるのは、まあ、ご愛嬌ですね。As you can see right here, void floor, nothing to worry about. トイレ。このとこにあるの。フレディネームシャツ。あ、なるほど。エンディング条件なんですね。あ、そっか。オールエンディングって書いてあるわ。そもそもカテゴリーがね、ちょっとごめんなさい。そこ見てなかったですけど。そのためにまあいろいろ。滑り台。おお。なんか子供が遊ぶようなやつですね。で、なんですかこのボールを。これなんか逆走してる？あ、ただなんか途中でなんか離脱して無理やり出てきましたね。ボールプール。はいはい。なんかさっき見ましたね。このなんか映像になんかテクテク歩いてる人形のシーン。どうした？謎の太陽が名前もサンですね。ただシンプルに。本来はだからこれムービーなのかな。あ、ムーンいるよ、ムーン。サン&ムーン。お、ちょっとなんか怖いけど。本来はこの暗さのはずなんですよね。セキュリティバッジを手に入れて、これもまた、おお、ちょっとそのアスレチックみたいなところを駆け抜けていってます。So it's very funny. Moon can get just stuck on these chairs. And actually, the most recent patch, they just removed. 本当なんか滑り台を逆走してるような。なんか今機械みたいなやつ、このケーブルがつながってる機械、これ何でしょうかね。発電機なのかな。おお、よっしゃ。Another thing I forgot to mention earlier, this is done on the 1.04 patch. There was a 1.05 patch back in January. あ、そしてまたフレディに登場します。About a month ago that patched another ton of stuff. ジャングルジムにある発電機を入れるイベント。Can't be done on the current patch. And then you'll realize the night sequences on this game can be very glitchy. Moon can kill you. 確かになんか画像とかでね。なんか画像編集ソフトとかでガンマッチみたいなやつをいじると大体なんかこういう雰囲気のちょっとこう無理やり白くした感みたいな明るくした感出ますよね。だいぶ目に優しくないですけど、これ今何が起こったんでしょうか。グレゴリーがドイツかもわかんないけど。
But for inbounds, because of sequence breaking, ちゃんと設定すればね、あ、3ラッシュってなんだろう。ちゃんと設定すれば、まあ、自然な明るさにはなるんですけどね。あ、グレゴリーって主人公なんだ。今更っす。So this is one of the main glitches that really breaks inbounds runs, and it's called Freddy door clipping. And now it's time for time travel. So Freddy can basically open any door in the game. A lot of the doors are locked behind a security level, but we can just 降りてるタイミング、あ、今降りたのか。push us past the invisible barrier. 今フレディ状態なのかそうでないのかがあんまりよくわかんない。お、ドライバー、スクリュードライバー。これ何に使うんでしょうね。脱出ゲーといえばこういうドライバーというAnd even though Freddy can open the door, they are still おなじみ感ありますけど。blocking us. So that's why we have to exit with Freddy. And now here's the music. I'll get イベントスキップですか。 music because you'll hear it. あ、画面にバッテリー的なの出てればなるほど。あ、なるほどね。イベントを切るところ、境界線でスキップするみたいな。We love the elevators. さあ、ここはエレベーターの前ですけど、何か、これ待ってるんでしょうかね。So here is Mapbot. 待ってるのか、それともなんか怪しいことをしようとしてるのか。おお、びっくりした。Failed to skip. So you can actually skip that little jump scare just hanging to the left wall. How dare you? Poor Mapbot's gonna be waiting there forever now. これも何か、 There's なんか通常行くような感じじゃないですけど、これ。この上に判定があるんですけどね、この細い。You can just climb up the wall. So we use that to climb over the fence to get past the barriers. The game uses those barriers a lot in the first half to really lead the player on where to go casually. So get past there. Now we're going to probably one of the most broken parts of the run called Princess Quest 1, which is the first arcade machine. Oh no. And なるほど。判定を抜けた。 at least half my runs because it's a major crash point. あ、これもほら、正規なのが、正規感ない今、こう Pray that it does not crash. 抜け方しましたけど。Okay, everyone, hold your breath right now. Hold it. Princess Quest is the bane of everyone's existence. Like, you have no idea. When he says major crash point, レディ割となんか自律的に動いてる when you click the arcade machine, the ところもありますね。 crashes just instantly. And luckily we found, I went to the thing to trigger 2 a.m. If you saw in the top right hand corner, that actually slightly reduces the rate of crashes, which I'm not exactly sure why. It's just something in the game. フレディ便利ですね。結構いろいろ、お、なんだ、急にレトロゲームが始まった。Now we're just gonna light about 20 torches. We don't have any melee. ミニゲームみたいな。 So we just had to これもエンディングの条件になってる。 This is the lore. This is the game's lore. ちょっとゼルダっぽい。 This game had lore. This is the lore. ゲームシステムはゼルダっぽいですけど、まあシチュエーションはちょっとこうホラーみたいな感じで敵が追いかけてくる感じ。 It's kind of cool. 視界がね、あんまり良くないので。 we probably have a few donations. これは外に出たのかな、なんか雨降ってて、墓地みたいなところで火つけたら、リロリロリロリーンですね。Thank you so much. I have $13 from B50. Good luck, Ace. All of us are cheering you on. $50 from Jetboy the Mage, Horror Block, Best Block. $5 from Fairy Baby, Freddy. You're supposed to be on lockdown. But ボスみたいな。 I need to watch SGDQ. Thank you so much for your donations. And $50 from Biff the Moose. Way to go, superstar. I knew you could do it. 画面がめちゃめちゃ乱れてくる。 The lore. It's the lore, guys. これは一体。 Let's hear
hear it for the lore. Let's hear it for the 夢の lore. 世界に行って戻ってくるみたいな、そんな感じでしょうかね。We will get pizza later in the game. And also, let's hear it for no crashing. Very surprised. はい、まあ戻ってきまして。So there we got the shoe upgrade. It is basically a speed upgrade, so you can instantly see we're much faster. And more collectibles. 想定されてる順番と So the reason why he's 違 collecting う順番で、 is because I kid you not, one of the escape endings あ、まあいろいろね、 fire escape 壁 that's locked behind a 超えてました paywall からね。 39 collectibles. Why? Because security breach. なるほど。 It is the prize counter. The prize counter is very exclusive. So we're physics. heading. クラッシュしなかった。 Our Freddy is stuck behind the door. そういうことだったんです For some reason, he cannot open it. Freddy. Let's hear it for the programming. There you are. There he is. フレディ来ましたね。 So we're heading ちょっと to 今 our first ending very early on. フレディをなんか呼んでくるというか、 Requirements required for it. You guys like buttons? You're about to get buttons. So I called Freddy up there just so he's there when we exit. Even though we will need him. Luckily, when この映像たびたび見るんだよ save な。 Freddy location, so even though we use Freddy in this next part, when I reload the save, he'll be right there on that フレディ君はあれですか、なんか easy 自分のいる場所に Roxy Raceway. 呼び出すみたいな、そういう行動ができるんですかね。 So あ、ごめんごめん。それがセーブか。失礼して。 boss fight. These are the ごめんなさい。さっき言ってくれてましたね。 usually need to decommission So. Monty to upgrade him with his claws, and that can basically break 今なんか the doors. And there's just さっきなんか扉鎖みたいなんで 封鎖されてたけど、 Who needs doors? Now here is one of これ the もやっぱ壁を越えている。 Freddy warping. I just want to show you guys. Oh boy. So usually we need to get past そうだからフレディに入ることが優先されるみたいな、そんな感じでしょうかね。 that did not work. Try again. フレディはそのために存在 Just したん teleport です Freddy ね to。the other side of the voice box gate. これはまたなんか乗り降りしてますけど、 Saw that. Guys, it's a button. It's an ちょっと画面が白すぎてなかなか。これも抜けた。 So Freddy warping is a very confusing trick. So there are two な types. るほど。無理やりエレベーターに乗りますと。 So Quantum Freddy is what is happening right now. When you call Freddy in a place that he cannot reach, he just goes crazy and just teleports everywhere Hence, until you call him this. again. Oh, So this is Quantum Freddy. そうすると、お、なんかすごいとこ来たな。 And he will Stand just Quantum keep Freddy. on following us. So we can abuse that and basically warp. まだ工事中エリアみたいな。 he's a little quirky sometimes. It's okay. And どんだけ basically we 広いんでしょう call ね。 Freddy when he's right next to us, when he's in a place that we can't or he can't reach. 今これフレディ Teleport. 登場中。ああ、なるほど。で、バッテリーが減ってきますと。 We'll see later, so we'll explain that when we get there. まあ、バッテリーも何かしら補充はするんでしょうけど、 Captain boss fight. It's lore time again. なんか本来の暗さみたいな感じになりましたね。 Oh boy. The only RNG point of this run. So, story behind this lore, this deep lore. Your grandpa's been stuck in there for like 30 years, and he's kind of gross, kind of like grizzly in between the teeth. We call him Peepaw Willie affectionately. So he's a little angry right now, and we gotta press buttons to get him to calm down and go to bed forever. So Afton basically takes control of the monitors, and he can just control Freddy with his mind-boggling powers. So there are 3 monitors. The first one is always in the middle. We just basically push the button,
to burn him. We light Grandpa on fire a little bit. It's okay. And there are 3 total monitors. We want him to stay in the middle because each time he goes to the left or right monitor, it will add an additional 25, 29 seconds because it's 30 seconds. ただなんか場面が転換して今これはどういう状況なんだろうな。 Goes to the left or right, it adds the time because the 30 seconds doesn't start until he gets back to the middle. So 机の上にテレビもモニターがあって。 And the funny thing with this fight, luckily Roxy spawned first, is we can 1個エンディングまで行ったってことですか。 voice box. さっきの暗い場所というか。 Sound with Freddy, and I'll lead her. フレディを壁にしてる。 But if we just have Freddy blocking the doorway, just stuck there. Fredor. あ、でもなんかすり抜けてきそう。大丈夫？ Not awkward at all. So yeah, we can do donations for the rest of this fight because there's nothing going on. All right, I have $20 from Aaron that says for the buttons. Thank you so much for your donation. I agree, for the buttons. これは？ I have for the buttons, yeah. なんか画面の燃えてた人がとりあえずなんか燃えなくはなったけど。Yeah. 300K get. Yeah, we hit $300,000, everyone. Let's hear it for that. Incentive あ、なんか goes 脱出した to host's choice, which of course my 監視カメラで見てる感じなんですかこれ別の人 Thank you very much. I have $765 from AJN Rules. Let's get to 300,000. あ、燃やしたら勝ちみたいな Get there. We did hit that goal. Yeah. There's never too much cheering for raising money. Thank you all so much. $150 from Creature. More GDQ hype. これめっちゃ待ってるもう Thank you so much for your donation. We have time for some more? Oh yes, we're about halfway done. Oh, All right, I've got you. I have $25 from Anonymous. あ、寄付金額30万超えましたね To be back in person with everyone. It's so hard for me to 30万ドル of joy from all the positive energy you are all providing. And it's showing on stream as well. Your applause, gasps, laughter, memeing, and taking care of your fellow おお make this event なるほどこのトラップが出て敵というか awesome, everyone. Less than thrilled. That was really sweet. Thank you so much. you guys are killing これない the donations. Thank you. You're the best. Roxy's a little broken there. That's なのでゆっくりこれのギミックをやってるみたいな Speaking of Roxy, I have 本来は多分逃げ回りながら to a great cause. というかそもそもフレディをここに持ち込んでこれるのかとか No, you're the いろいろ多分問題はあるんでしょうけど You're the best. No, you're the best. no, you're the best. No, you're all the best. Roxy is definitely a でこれで敵が来たらこれでバーって燃やすみたいな She's pretty good. 感じなのかな You wouldn't know it. She's okay though. who's everyone else's She's a little favorite? beat up. Who's everyone else's favorite animatronic? あ一緒に来るは来るんだほら手振ってる We still have 2 more button presses. はーいって For some buttons. この目の前に来たらこのボタンを押して Time, that's okay. わーって燃やすみ Well, たい that's な okay. そんな感じなの People's かな try his best. Oh, we have $20 from Dan, the man. So hyped to see いくつかモニターがあるからなんか各部屋があってこのなんかリモートで戦ってる敵が Very topical. 徘徊してるとかそういう感じなんですかね Peepaw's doing his best. And I have $25 from Sammy P. I don't like to play scary games, but I love watching them. Picked a good night to not be able to sleep. You did pick a で good night おお燃やした not to be able to sleep, because these are spooky games. で Honestly, the scary thing about this game is the glitches. Wait, it's not Peepaw? Peepaw's, It's not our friend, the sun and the moon? He has a friend, right? Yeah. A friend, right? また来てますよ Okay, okay. テレビに手をつけた時にフレディの乗っ取りをしようとして They both seem く like るから燃やして I 阻止す think る Peepaw's kind of scrunkly. Who else agrees? Thank you. Thank Give it you. up for Scruggly Peepaw. Also, Roxy got very mad and she ran away. はい消えた That is the end of the first ending. なんか終わったのかなこれは Woo, we did
did it. Wow. One frame of the cutscene. That's okay. We don't need the lore. Yeah, we don't need to watch cutscenes. まあオールエンディングっていう感じなので、 Now we're going back こういう形で in Roxy Wasteway. どんどんエンディングを Incredibly 回収していきますと、ちょっといくつあるのかわかんないですけど、 There is a security bot down here that actually opens the garage doors, and the hitbox, the これでまた just continues going up. So 別のエンディングも随時 over that railing. And like I said, that deal 回収していくと。 but I don't go through anything, so that like counts for an inbound run. So now we are going over here to the early Roxy cutscene. So usually to decommission Roxy, you 全部で4つ。 grab the dance pass, which I just did, and the damaged head, and go to the DJ Music Man fight, do that, come back, and trigger the cutscene. But you can just jump on to the racetrack, and there's just a cutscene trigger. 入り方したね。お、これなんだ、ゴーカートか？ And we actually need to get this early on because, like I said earlier, there are 3 endings. ただ、獣が Upgrading Freddy with Roxy's eyes. Roxy 無理やり smacked him. 横転させて、ぐしゃ Not like this. ー。これ、スローモーションでもう一回流すのかよ。 Even though Roxy is なんかさっきフレディガードされ fan て favorite, たね。 she is the や only つと似てるけど、 animatronic 同じやつかな。 that we destroy in this run. Well, besides that. She's fine. Look at her. She's okay. あらー。 A little sleepy. And this is 今 probably 回はこいつはこれで倒すみたいな。お、なんだロキシーズアイ。 in here, she will just completely freak out and just not work. I need to press the button. なんかに使うんでしょうか。 Also, this is another reason why we have the brightness all the way up, so I cannot see in this fight at all when it's down. 今なんかいたな。なんだ And here's the only time we need to use the screwdriver to open that. Yay for the screwdriver. Woo! Eh. And that is the Roxy boss fight in all its glory. あ、そうなんだ。目玉でフレディが強化もどういう理屈かわかんないけど。 Fine. As you saw, そういうもんなん at で the しょ end, it triggered a 540. あ、今、何あいつまだ生きてんの I'm traveling それともなんか他の個体がいいのかな later on in the run. Probably one of the more confusing parts of the run to explain. See, the real lore of this game is a time traveling. You thought it was about animatronics chasing down a kid and Peepaw Afton. No, it's time travel. This sadistic, murdering kid goes and あ、なるほど。 destroys these three animatronics and time travels to do it. あいつ目 That's the lore we're here for. 目はなくなったけど、それでも生きてて音で追ってくるっていう。 And we can just run past these animatronics because Roxy AI is just broken and she's just chilling down in the basement still. So Just chilling in the fiery basement. It's okay. She's okay. like I said earlier, we put Freddy on this railing, so he's still chilling up there, so we can just enter him from down here. Usually you need either the Chica voice box or the Monty's Claws to like enter that area さて、フレディに乗っ that we skipped. て、でもフレディこんな狭いとこ通れるかい We have some more Freddy door clipping and traveling to go. We're going to upgrade Freddy next, so we do have some more time for donations. Wonderful. I have $25 from Impact Zach that says donation jump scare. Thank you so much for your donation. I was very scared. I have $10 from Izzy Cat that says the lore. The lore. The lore is so good. $10 from JB Henry. Happy to leave a $10 donation and to wish our host Nicole Goodnight a happy あ、 birthday. ロキシーマ I ス hope ク。 it involves you driving around in your favorite car. Thank you so much. It involves me hosting, and that is one of my favorite things to do. So thank you so much. This is for you, Nicole. Thank you. フローズンロキシ We got it. No. Meant for me. I appreciate it. And more GDQ. I have $5 from preferred name alias, pilot mode engaged, Titan Freddy ready to bear. Thank you so much for your donation. And also another funny thing, so
in some areas besides elevators to have loading zones, they just have big Z rooms that you just travel back and forth. So we can just completely skip that. And this whole map is just loaded now. That's why they're the, yeah. We don't need to talk about the void rooms. It's okay. あ、今一瞬確かにリクワイアレベル4セキュリティパスみたいなそんなのが一瞬ありましたね。Even though we called him up here, but luckily in that corner, looking at a specific spot, he will always spawn upstairs. That used to be a 本来はいる the way that Freddy's けど when you call Freddy, he will basically go to your exact ってい position, う感じかい。 and unless he gets stuck somewhere, ここで開くところもあるけど、 he'll teleport でっかいシャッターみたいな。 location again. But when he teleports downstairs, he just なんか行けないところ貫通はしてるっぽいですよね。一瞬なんか画面真ん中に出てきますもんね。 that area. God, I love the physics of this game. そうそうそう。なんか最初の方にカードパスみたいなの確かもらった時はあったと思うんだけど、あれは多分最初にもらえるやつで、それ以降のやつはフレディで抜けてるっていう。And what are we upgrading him with? ああ、なるほどね。そういうことか。ようやくなんか分かった。だからちょいちょいフレディを呼び出して乗って降りてなんですね。They're circular buttons. なんかゴールデンフレディってやつ手に入れてましたね。 4 different colors. 4 different colors. Stop, I can't handle this. Everyone give it up for the glorified loading さあ screen. 今これはエレベーターかな。 Don't cheer for that. うん、フレディから降りるときにちょっと前に進む。まあそういうのありますよね。特段こういう 3D とかだったりすると、そのなんか他のアクションをしたときに、 One more collectible, and then we'll go upgrade Freddy. ついでに少し進むみたいな。まあもしくはイベントとかでもそうだし。 And now we get to play Simon Says. We なん got だ、 to 手術台に、 surgery on Freddy. So Freddy's a little sick, guys. He needs fixing. You're gonna see another skip here. Just after Ace completes this little section here. It's called Circuit Breaker. So usually you have to do that whole Simon Says sequence 改造するんだこれ。 all over again when reattaching the eyes right here. But instead of doing the whole thing again, あれですかね。さっき撮ったロキシーアイにグレードアップするんですかね。 Yeah, we did that by when we put it back in the eyes, we basically just double click, and that このボタンはスーパーファミコンっぽいけど。 second sequence of the second cycle. why does it work? Because security breach. And also, controller players cannot perform that glitch, so sorry, PlayStation. Sorry, guys, not really. PC is better. 光ったところ押してってますね。ちょっとちっちゃいけどマウスカーソルみたいなのが見えてるから。 No, so we can press the buttons right after we hit them, or right after it, あ、で、なんかフィニッシュ。今のコンソールみたいなやつか、それだったのかな。 or finish before we press. あ、ドンキー3のバナナバード取るゲーム、確かにそうですね。 This is 失敗するとフレディに襲われる。 huge effect. So we need to trigger a later thing そ because うか、唯一フレデ at ィ the end に of every hour, moves 殺されてしまうみたい on, な。 and you usually need そう to 変な実績解除ありそうです that ね。 triggers like the next hour. 550 or when あ、なるほど。これによって、そのロキシーアイによってフレディが and I did this 550. 見えないもの、 Skipped two moon 見えなかったものを previous moon 一部見られるようになるってい when う。 the night comes. なんでしょうね。なんかそういう、 So luckily, 物体というか、そういうのがあるの 540 かな。 triggered at the end of てか今この the knock. 見えてる状況がそれってことなのかな、この暗視ゴーグル的な。 Moon is the time travel police. There was one ちょっとなんかこう instance of him going キラキラ to a エフェクト completely みたい new な game to hunt down the person 入って who ますけ dared ど。 to pose him. It's interesting. So usually in the sequence is when casually you just go to the ending of your choice. So you can see in the top right that's いやでもこれはあれだよな。あくまで going to do our showtime, グレゴリー君の目線だもんね。 which is something we フレディじゃなくて。フレディに乗ってる時じゃないと普通は Guys, it's button 関 time. 係ないよ It's な。 really button time. And now we mash E. E. パフォーマンスディスク。
Yeah, so we're と leading あとなんかさっきボス戦やってた時の Freddy is 謎のボタンが He's trying to help us escape. 防衛系ですか？ Opening doors for him, but we can just press any button in this room. There's 6 total, so all we'd have to do is just spam one button. And it only works with voice volume off. なんかカチャカチャしてますね。連打してますね。E ボタン連打。You can E harder than that. E. So there's also a weird state in this game that we're actually. Freddy just got here. We're gonna make him open. あ、でもなんかミッション。 In a marathon setting, we're Update actually just gonna wait until 5:55 pops up. So when we get a mission completed なんか status, 何回も usually in the night sequence, 表示が the save 繰り返されてるけど。 inactive. But for some reason, when you complete a mission, they become そしてこの、おお、びっくりした。 But when another minute passes, 床のダクトから。 so if 5:55 happened, then the save stations will automatically like disable again. So we reload the save. あ、これで脱出して2個目のエンドって感じですか？ And we don't have to deal with moon anymore. 今またね、タイトル画面に戻っ Loading て、 screen. またどっか別の途中でセーブしてたとこからですかね、これ。これ今のエンドではないんだ。Freddy is injured right now, and that is bad for us. But we have another security breach moment coming up. 確かになんかあっさりしてた感はあるけど。 Too. Don't worry, this one does not crash. It's only Princess Quest 1. これイベントが終わった。なるほど。まあイベント終わったから、 We probably never will. イベントスキップみたいな感じで、まあゲーム起動し直した方が早いとか、さっきもそうでしたもんね。 Just going into this さっき1個エンディング終わらせた時にもうすぐパッて切り返せたから、 probably just got repaired while we're busy. まあそれでなんというかゲーム上それ処理されてるのか、 But before we do that, we're actually going to get our second. まあこの RTA 上良しとされてるのか分かりませんけど、 Three main escape endings. This one only requires a Whoa. map bot again. Map bot's just there. It's okay. This one only Do not- requires Roxy's eyes. It does not have any other requirements. 何の予備動作もなく来るね。 We go down here and escape. 本来はこの白い視界じゃないだろうからね。ああいうやつが来てもおかしくないんでしょうけど。 And also, when you trigger some things, you'll see the dialogue pop up. That's for when you usually escape. マップボット、さっきのはマップボットってやつですか？マップを押し付けてくれるけど、まあ確かに Stay there. 地図くれるのはいい人ですよね。まあ単にそういう That floor. That's why there's a flash warning. ユーモラスなところがあるみたいなだけで。半分味方半分敵という。 Still escape. Yeah, we don't need doors. So there's an auto で save. まあ壁にぶつかった瞬 Right 間、 there, right when you trigger the cutscene. And when you load the autosave, that just skips the whole dialogue with Freddy about wanting to stay or leave. As it loads, we can just hit leave. And there's escape ending. どうしたんでしょ Ah, boring ending. う。 Don't あ、 clap. 今のとこで2個目のエンドが来たんだ。あんまり一瞬で見えてませんでしたね。 What are y'all doing? Did you just call them chat? I did. No, don't. はい。 Also, look at this beautiful Listen. HD. あ、脱出はできたけど、ただ脱出しただけだから別に何も解決してないみたいな。 What buttons are we gonna press? And as you can hear, our volume is kind of messed up right now. It's very quiet. That's just another security breach moment we got. So it So- just sounds very だい echoey. ぶ And then 正規じゃないコードが You 多 guys すぎ like てね、 elevators? Do you like them yet? I really don't. 何が正規のやり方かどうかかっていうところがわからない状態にあ One ります。 guy in the back. I'm with you. So actually, we're going to reload the save again because Monty is in a weird state right now when we did the backstage showtime sequence, and he's classified as Giga Monty right now because the moment once we trigger that sequence, will just infinitely ゲーム chase センター you. じゃないですか。 So if he spotted us, he would just infinitely chase us until no end.
So we want to get that collectible, so we despawn. By reloading this area, it just despawns the animatronics. 周りになんかセグウェイに乗ってる Igamontu was a term coined by a humble poppy playtime ロボットいるね。 You probably don't know him. わあすごい、こんななんかあんまりこういう並び方見ないですよ。こういう風に筐体並んでるのあんま見ないな。おい、円の形というか。That sound, by the way, is Chica teleporting. If you don't look at her, 土地が for whatever reason, 広い she just アメリカ decides ならでは not to の。 walk. Most of the time, she just teleports because she can. 日本だとどうしてもね、そんなに広くないから座席の配置みたいな。お、また。Yellow strat the first time, because there are these enemies that shoot these white orbs, but no matter like where we capture them, no matter where we are on the map, they will continually shoot at us. So we'll kill some of them, but the rest will leave alive. なんかそう剣持ってますよね。敵は何だろう。ちょっとアイザックっぽいかな。アイザックか神子か。神子こんなあれか。黒くはね。とりあえずなんかこういろいろ明かりをつけてってますね。あと鍵手に入れた。This stresses me out so much. That's probably the most scary room. Guys, it's so scary. It's almost like it's a horror game. で、お、明かりつけるとたまに足がかかる。なんか今真ん中にキャラクターいましたね。なんかどこで見てる？お、影が。すごい。なんか今なんか取りつかれましたよ今。まとわりつかれましたよ。ああいうタイプの敵なんでしょうかね。たまにいますよね、ああいう吸血タイプというか、まとわりつかれてライフが吸われるみたいな。ああいうやつややこしいんですよ。これも影で。回転して、おすごい。杖持ったおじいちゃんが。Swing your sword the same time you entered that. You can actually walk in this final room. It's just a 狭い部屋にたどり着いて、これで終わりなのかな。Lord. So while we were in that arcade machine, Freddy decided to just go fix itself. So Freddy is now up and running again. さあ、ひとしきりミニゲームは終わりまして、I have some bad news for everyone, but we will not be doing the ゲーセンのエリアからまた It is everyone's favorite fight, but it is いろいろ移動してってますね。So He's too good I for am us. sorry. Music Man's too good for us. As the best music in the game. おっと、また不穏な動きが。ミニゲーム終わるたびにクラッシュの可能性がある。だから結構なんか終わった時に後ろの人と方とかも手広げて拍手お願いしますみたいな。So the way that Freddy pathfinds to us when we call him なぜって感じだったでしょうかね。When he gets stuck on something after some time, he will teleport again to try to reach your location. So we can actually abuse that in basically 正規ルート、結局のところ通常プレイしてれば大丈夫なんでしょうけど、正規ルートで来てないから。And luckily, the animation of going into Freddy does not count as controlling, so he can still teleport while we are getting inside of him. So we're gonna get Freddy stuck on the security bot with the invisible barrier. Get inside of him, and he just teleports to the elevator. And that skips having もともとリリース初期からクラッシュとかバグが多かった。過去シリーズは演出でクラッシュするガチのクラッシュ。そういえば演出クラッシュといえば
あれですね、クロノトリガーの隠しエンディングとかでも321リセットとかあれマジでビビりましたね。ゲーム本編にも驚かされるし、クラッシュにもするかどうかにもこうビビりながらやるといういろんな意味のホラーゲーム。They are, of course, referencing the Poison the Sous Chef incentive, which is at $770 out of $7,500. If met, Star Smiley will bake a really bad cake during the Omori run, leading to the unfortunate passing of the sous chef that tastes it. So thank you so much for your donation and going towards that incentive. Coming up next is a strange instance of another security breach moment. So there are a lot of out of order doors in this game, 建物どんだけ広いんでしょうね。 areas that you wouldn't think connect. Oh no, it's this one. So Freddy can open these doors. And so 地方の大型ショッピング施設ぐらいあるような気がするんですけど、あ、またなんかやってるな。Vanny's hideout. And this is usually connected お、またなんかレトロな画面が。 which is on the complete like other side of the map. And we're the Princess Quest arcade machines actually autosave, but since we're in this room early, this one 大丈夫 doesn't ですか？ activate. あ、プリンセスクエスト。始まった。さっきの続きからみたいな感じでしょうかね。Because we will want to spawn right back there after this. Security なんだ breach. ベルコン。 And surprisingly, in the older patches, these conveyor belts actually made 超大型ショッピングモー too ル。 many frames, too much FPS. It was literally impossible because the faster your FPS, the faster the conveyor belts went. And luckily, in my computer, I'm able to skip the first sequence, but not the second one, so I have to do it regularly. So it's mainly this この part. ベルトコンベアの The conveyor belts are just too fast, and they just fling you off. ギミックが、あ、今解除された。解除されつつ、この影と一緒に協力して、 But luckily, it is fixed now. 一旦道戻ってってますかね。さっき通った道を。 It's lore. Don't worry about it. まあ、ショッピングモールか遊園地かなんかそういうでっかいアミューズメント的な。 That's good. You shouldn't be. Not at all. If you actually want more lore, you might. でもめちゃめちゃ広いですよね。リアルに考えると。 And it's the Roxy maze. More lore. Lore. Guys, it's lore. It's lore. まあ、いろいろなんか大型複合施設みたいなのは何でもありますからね。まあ、それは単に言葉の定義の問題だけであって、まあ、そういうものですっていう。 Foxy was just outside the maze when you entered. When you do the right segment first, Roxy just decides to just chill out. 奇妙なものを手に入れて、なんか右上にいろいろ表示されてますよね。お、なんだ。すごいまがまがしい鍵を入れた。ライフ大丈夫ですかね。もうなんか食らい抜け前提で言ってますけど。 You playing Princess Quest stresses me out so much. あ、そろそろエンディングに行く。 You're welcome. So that is the Princess Quest ending. Whenever it decides to pop up. あ、ピザ屋として展開してた企業が超大きくなって複合モール。まあでもなんかそういうのありますよね。反発の事業をやってめちゃめちゃ伸びたから価格経営に乗り出してみたいなね。なるほど。これで3つエンディングを回収しましたと。 What can I say? He's a genius. 話によるともう1個だそうですね。4つ目。あ、今のもしれっと取ったのかな。そうなると最後どうなるんだろう。Fazer Buster minigame. You'll get this dialogue that's popping up right now. And that unlocks basically a secret ending
when you choose to. So usually when you leave, it's either like leave or stay. So if you do that, it'll pop up as Vanny, and that triggers a sequence to get inside that hide. And also, we're just going to go through this room backwards, since we actually need the security badge in this place. And we need to pick up the fact that and this actually spawns in our hand the flashlight for some reason. Security breach moment. So we'll get flashlight for a couple of seconds, but it'll leave us fairly soon. 近代的というかなんかすごい Thank you for your 研究室みたいなところのエリア取ったけど。Probably have some time for 1 or 2 donations. Sure thing. Chat and crowd. I'm sorry for earlier for calling you chat and audience. I will need your help with this one. Ring the lore. It's lore. Ring the lore. Thank you. Lore? Ring the lore alarm. Thank you so much for your donation. I have $20 from Small Man. I'd like to buy a vowel. E. In fact, give me as many E's as my donation will buy, and hopefully. 確かに左手にライト持ってるけど、そもそも明るい。Thank you so much. I have $5 from Barney Goose. Much love to you, Ace, running the greatest category. エレベーター待ち？ My brother in runs. 開いた。 Thank you for your donation. なんか近くに敵みたいなのもいるけど。So usually we need the party pass to get inside of here, but we can just door clip outside of his invisible barrier. No major skips is the best. Just want to say that. What? Sorry? スペースフレディキーチェーン。さっきからチラチラこのお守りみたいなやつを。So we're actually we have some time for more donations. 本来はそうですよね。懐中電灯の。あ、まだほら入れないエリア。フレディ呼び出して。Here's a $5 bill for each night at Freddy's. Button pushing hype. Thank you for your donation, and buttons are amazing. I have $25 from Be Strong, donating $5 for each night at Freddy's. I love this franchise so much. Thank you very much. なんかね、非常に狭いところに入って。I have $15 from Ollie. Gregory, do you see the small vent on the floor? Have you ever heard of a mongoose, Gregory? You need to vent. だいぶグリグリしてるけど。で、飛び移って、ああ、なるほど。Thank you so much for That's lore. Let's hear it for lore. 現地時間、そうですね。今、夜に入ったとこなのかな。あ、本当だ。右上に出てますね。あんまりなんか、このデジタル時計、今まで見た記憶なかったけど、いつからかつくようになったんですかね、現地時間表記。もしちょっと私の記憶も薄いので。And why do we need all these collectibles again? Because yay, fire ending. For the lore, 現地時間わかるのはありがたいですね。fire escape lore. We love the lore of fire escapes. What are fire escapes, you know? Lore. It's all just lore in the end, you know? 確かに AM12 時ってどういう状態だって思いますけど、I'm lore, you're a lore. 向こうだと0時みたいな表記じゃなくて12時になるんですかね。But is it? Is Golden Sun lore part of the lore? あ、オフラインになったから。それもあるのか。Remember the glam money figure? That'll be part of the lore too. EST はなんか右下のところの表記、今 2021PC とかってなってるやつがちょいちょい切り替わってますね。常時表示ではないですね。あ、今ほら出た。今カテゴリと EST が出ましたね。So you may think that we can door clip from the other side, but not to the elevators, just because the opening the elevators counts as like a deload abuse. So unfortunately, inbounds cannot do that. So we were soft locked for a while because we would always need to get these passes. レイアウトは多少変わったりしますけど、まあでもシーンチェンジする時のあれはかっこいいですよね。Inbounds is I respect you. And actually, in newer patches in 1.05, they patched the door clipping. So
Freddy warping is the only thing you do around to get around the map. 黒い四角みたいなやつがさ、ウィーンって出てきて画面を全部塞いで、それがまたウィーンってちっちゃくなって切り替わるみたいなシーントランジション。It's lore, guys. It's okay. And this is why you save. This is why we save, because the last autosave would have been Princess Quest 3 arcade machine. 今、そうなんかさらっと抜けたっぽいですけど、ごめんなさい、よくわかりませんでした。So I'm gonna be very なんか careful 庭園みたいな。 during any animatronics, because Monty can still be a Giga Monty in this area, which we do not want to deal with. ゴーカート。You were so close to death right there. Or were the security bots just blind? まあ順調にこのプレゼントボックスの檻は、Oh, if it's annoying. ゴルゴールは回収してってるので。 I hope you guys like alarms too. 手に持ってるのこれなんだそう何かわかんないですけど。カメラ The golf literally has. そっから回せんのかよ。 I'm not just saying that. まあ手は入るけど。そうなんかね、ホラーゲームにあるかもしれない。写真のフラッシュで敵をひるませるみたいな。なんか日本のホラーゲーでもそれ系ありませんでしたっけ？ Wonderful. I have $50 from Emmy. Shout out to the comfy horror speedruns. Thank you to the runners, commentators, and especially GDQ staff for making the event and the horror block awesome. Thank you for making the block awesome. I have $5 from Anonymous. Gregory, we must pay 5 Fazbucks in order to escape the Pizzaplex. Thank you for your donation. And その辺は割と very excited to hear more lore. おなじみ。まあそういうのがメインなゲームもあるし、ちょっとした要素とかでね、武器のオプションみたいな感じで。Collectible hunting again. Sure thing. I have $5 from Ace Burrito. Here's to an awesome horror block so far and a happy B-Day to our host, Nicole. Thank you very much. I appreciate that. Thank you. I have $5 from Afton. I always come back. Let me out. 4? Isn't it bedtime for you? オキシネームシャツ。Thank you. Thank you. $100 from Mikoshi Myers. No comment, but thank you so much for that. And again, as a reminder, we are at $790 out of $7,500 to poison the sous chef. Who doesn't want to... okay, well, who doesn't... I'm in too deep. Who doesn't want to poison the sous chef? Let's go. エスカレーターはとんでもない勢いで登っていって。 In the first areas that we're supposed to visit the game, this is one of them. And so the trigger, there's actually a trigger right here that just decommissions Freddy to be able to not use him. So once we go past there, we actually cannot enter Freddy anymore because they just left the trigger in the game until you complete the mission. Which, if it's too late, you can never complete it. But luckily, we actually do not need Freddy anymore. トイレの蓋になんかフレディみたいな。お、なんだ？何かが分かんなかった。さっきのマップボットとかって言われてたやつかな。Two more collectibles to collect, and hopefully I did not forget one of them. It would be very bad. 警備員引っかかってこうアラームが鳴っちゃったみたいな。A lot of sense. Security breach moment, I think. You're right, Lord. まあホラーゲームを RTA すると基本ホラーゲームにならないみたいなところはきっとありますよね。セキュリティとか、まあ見た目でわかんねえのかなんか同じような見た目してても役割が違ったりとか。golden plushies was a myth.
it took a very long time to really determine what was needed for this ending, and people still think it's the golden plushies or it's stand corrected. completely different, but it is in fact 39. Also, that was the fire ending. And we have one more ending to go. もうエンド回収5個目。 What do you do with the plushies? Do you like just throw them out the door? Is that how that works? Where do they go? そうだよね。ホラーゲームを視聴者として見てるときに一番びっくりするのはゲームじゃなくてその配信者とかのリアクションにびっくりするみたいな。墜落エンド。そんなのだいぶ物騒な話ですね。さあということで一応コメントのなんかすごいダメージがちゃった大丈夫か？It's lore, it's okay.一応コメントの方々の You what now? 有識者の方によるとまたほらなんか怪しい挙動で下に降りる残り一つの残りの回収エンディングは一つとなんか回復した墜落は全ボス倒してからだからさっきの燃やす方何かを燃やしたんですかね Lore, you're right. It's Did one lore. of you just say alarm? Did one of you really just say alarm? Come on, guys, you're better than that. Oh my god. Just get it over with. Good god. なるほど建物自体燃やしてよしみたいな、まあ、全部燃やせば解決するからよしっていうそれはもうそれでこんな広い建物まあいろいろごちゃごちゃしてるから全部燃えるかもしれないけど This is the best sequence. You guys like pizza? You guys like lore? It's pizza bot lore time. We're going to make a pizza for every who yelled pizza. Oh, lore! It's a lore pizza, guys. It's a lore pizza. It's the lore pizza. And just for the fun, I'm going to turn on voice volume because this probably has the best voice volumes in the game. あ、本当だ、ちゃんとピザほらピザ焼いてるよ。オーダーナウ。ピザボットコンピューターとかつってる。そういえばドミノピザがピザ持ってる。今ピザを焼いてんのかな。How would you rate your experience from 1 to lore? ピザ食べたくなってきたな。Now I need some help with the crowd. I can skip not meat. Now who thinks I should skip it? ドミノピザがさ、L1 枚買うと M2 枚つきますってやつを L ピザの対象にプレーンピザっていうなんか一番安いやつをつけちゃったから注文がふわっと殺到したみたいなね。まあその後プレーンピザを対象外にしましたってなったらしいけど。今ピザ焼いてますよ。Now, if you played this game before, you know Chica's best dialogue is coming up. So when 安売り系はたまにそういうグリッチが、おお、ちゃんと箱に入って出てきた。I'm gonna go 3, 2, 1, and then we're all gonna say pizza, okay? ピザ関係ないけど、HP のパソコンとかもなんか、もともと安売りしてるのにクーポンでさらに安くなるからとか。おお。あ、もうそれ自体終わっちゃったんですか現場は大変ですね。あれがチカちゃん。そうなんかアイテムで何回か出てきてましたね。チカなんちゃらとか、チカちゃん関係のグッズというか。And time. Gregory.
Mine's lore. Yeah, we can enjoy これは Guys, it's the, なるほ it's ど the lore. 今これが最後のエンディング It's like, これ誰が運転してんだこれ It's Mapbot. He's back. It was the Yeah, what's answer. lore? はいグッドゲームです Let's hear it for Mapbot. Let's hear it for Papa. フレディと Let's hear it for Gregory Murder君 Child. グレゴリー君運転してますけど endings. Oh. Thank you everyone for getting this bonus game through. It's been really fun here. Shout out to all of the mods in the community and the community itself. It's been really fun. なんかハンドルグイッと It'll す be- ごい this is a 方向に really 行ってる fun けど game to check out. It's My very battery. broken, out of bounds is even It's like $40. there's so much. でもいいですねなんかこういうコミック系の Scratch the surface for what's possible 感じの in this game. And thank you again for being commentating here. And a shout out to the Security Breach Speedrunning お Discord. バッテリーあそうか車のバッテリーからねよくそんな知識あるな He's alive! はい終わりました Thank you so much for that run. I'd like to bring attention to a $25 donation from Moonji that says, Lord, thank you so much for that donation. And of course, we are powered はい by ということで Get up, stretch, have some water, and we'll be right back right after this. ちょっと待ってくださいねノード指示どういった画面開きすぎてましたねはい Five Nights at Freddy's Security Breach でした観客の皆さんも結構ゾロゾロと民族大移動が、まあ、何が何だか分からなかったと思いますので気になる方はやはりね実際にプレイしてみないと分からないと思いますので多分本家あんな画面白くないと思いますんでねはいよろしくお願いしますはいということで私もちょっと早めの時間ですが司会進行こちらで終了したいと思いますので、あとは後続に任せます。どうもありがとうございました。では失礼いたします。Welcome back to Summer Games Done Quick 2022. We have some more wonderful donations from that last run. I have $10 from a button that just says E. Thank you so much for your donation. And I have a $300 donation from Spirits. It's no comment, but thank you so much for that. And you know what? Let's go ahead and hear a word from Red Bull. Red Bull gives you wings. I have $25 from Mike the Bike. What's your favorite pizza topping? Mine is lore.
Thank you so much. I think my favorite part of that was just like everything was in a normal voice, and then suddenly the cheese lady was like, "There's some cheese on your pizza." It's too bad she didn't say lore. $10 from Forbazilla. Lore is the new orb. And also, the real friendship was the lore we found along the way. Yeah. Well, everyone, it has been absolutely amazing to get to host for you today. I am going to hand you over to Reliever, who will be taking over from me. Thank you so, so much, and I look forward to seeing you all tomorrow. All right, everybody, welcome back again from the break. Hope you're enjoying your time here on Summer Games Done Quick, powered by Twitch. It's Reliever again. It feels like it's been so long since I was here, but it's only been about an hour. I hope you've all been doing well and enjoying the show. I've got a couple of new donations which have come in, which I'd love to read out for you. And as a reminder, all of the donations for this year's SGDQ will be going to Doctors Without Borders, so they're all going to a very, very good cause. Thank you for all of the support so far. We have a $25 donation from Horror Block Hype, who says, "Need that Silent Hill plushie." I agree. We also have one from Anthony112, who says, "Love to catch a GDQ live, long-time watcher and first-time donator. I'm so glad to be able to finally give a little bit of money for this awesome stream with an awesome cause." And thank you for the $20, Anthony. Thank you. Loogie Bear also donates $250 and just says, "Hype." And as a reminder, we also have the Omori Poison the Sous Chef incentive coming up. We're at $850 of $7,500. So listen, we've gotten a good way into that. I reckon we can push that through. I have a $200 donation here from Jer, who says, "I don't like horror, but I sure like charity.